zapa de aquí, bien macizo. Lo que pasa es que, de veras, el muchacho dijo que no habían venido los ganchos, se compraron por aparte los ganchos que van agarrando el lavamanos para que no se despegue. No venían ahí. No cabe uno así. Muchas gracias, hermana Magalí también. Ellos fueron los que comenzaron y a sus 2 amigas, si no estoy mal. 3. Pero 3 amigas. Ajá. Que Dios las bendiga toditas allá. Hermana Magalí desde Puerto Rico. No hay agua. Me asustó. Yo topo ahí, digo yo, ponerme abajo la regadera. Vení, quiero ver. ¿Será que tu ¿Será padre? que Ah, tu padre bien. Brian? ¡Uy, cabalito! Un zancudo, ya están aprovechando. Aquí se va a bañar la. Chulo, lujo. Vení para acá, Hugo, te baño, le va a decir. Y no venía a bañar, La tacita. Bueno, quedó bien bonito. Miren que esta belleza, como me gusta. Bien bonito. Chulo va. Las llaves son de las mejores, miren. No pusimos llaves ahí de las más chafitas, como dicen, ¿va? O genéricas, no. Se puso lo mejor. Y esto es lo que les decía, es antideslizable, ¿va? Que no tan liso y pum Ay, pum sí. va para las patas uno, ¿no? Bien bonito. Bueno, quiero decirles que, bueno, saben, estoy un poco preocupado porque no tenemos dinero para esta puerta. Yo había dicho que teníamos todo, pero resulta que, como les había dicho, no teníamos dinero para pagar los tubos ni para pagar lo de la fosa. Y no podía estar esperando para pagarle a los muchachos que vinieron a hacer eso y a mucho menos al muchacho que nos vendió los tubos. De hecho, Mari es testiga que hoy temprano pasamos pagando los tubos. Sí. Entonces, yo me gasté el dinero que había para esta puerta y aún me tocó que poner un poco más de 1000 quetzales de lo mío para poder cancelar lo de la fosa, que hasta ahorita les vamos a ir a dar una muestra de cómo está ahí la fosa. Entonces, no sé, va, quisiera ahí echarme la mano porque ya no tenemos para la puerta, o la dejamos con una cortina. Si no hubieran ayudas, Blanquita, vamos a dejarlo así con una cortina. Pero si hubiera alguna ayuda para la puerta, pues son 900 quetzales lo que vale la puerta ya con su instalación, porque 150 cobran para venir a instalarla. Eso es lo que el gato nos cobra por instalar una puerta. Así es. Entonces, pero le dimos prioridad a eso porque no se podía echar el piso, porque había que acoplar los tubos de drenaje hacia la fosa. Entonces, urgía la fosa. Y no podemos estar esperando, pues ni modo, le dije a Mari, hagamos la fosa y compremos los tubos, paguemos la instalación de los tubos allá. Y pues tenemos ahí todavía una pequeña deuda como de 1200 y no tenemos para la puerta del baño. Y eso es importante. Sí, es muy importante, ¿va? Porque entra alguien al baño y quiere privacidad. Y eso, en la ventana, nunca sabe. Lo único que, si no hubiera para la puerta, pues recordemos que esa puerta va a tener puerta, que ya las van a venir a instalar también. Entonces, si no hubiera puerta en el baño, cierra esa puerta y nadie va a poder tener acceso a entrar aquí. Y esto es como cocina, ¿no? No, este es dormitorio. Ajá. Calidad. Entonces, Va a tener Blanquita, su privacidad. aquí les presentamos el baño. ¿Qué si vamos a ver ahí la fosa, cómo va o cómo está? Claro que sí. ¿Cuándo va para la fiesta? No, para cocina. Estoy muy emocionado. Me gusta cómo quedó esta casa, muy bonita, chula. Y me acuerdo cuando vimos a Blanquita y a Hugo que todo les caía agua, ya la casita ya se caía. La verdad, sí. Doy gracias a todas las personas, ¿verdad?, que los han ayudado, que los han apoyado y que nunca los han dejado solos. Gracias a Dios, vamos, porque sí, a nuestra casita nos serví. Y estoy muy contenta y muy feliz, ¿verdad?, porque ya tengo una casa segura ya. Bueno, vamos para a ver allá cómo quedó la fosa. Ya,
Listo. Va. Ya doña Evelyn está ya con los colochos hechos. Ay, queda trabajo. Todo para aquí. No, aquí solo para aquí. O sea que ya estaba en un hilito, mira Brian, esperando el momentito para desengañarse. ¿Ya quería desengañarse? En una... Me da miedo saber qué es. Ay, le da miedo, ¿sabes? Cuando llegue, nena. Ay. Cabal. ¿Cómo? Pues No lo tiene que nada Dios me más. regala. Con que venga sanito y todo. Sí. Miren, ya se fue Y saben, es bonito saber porque pues cuando uno es mamá y mira algo de nena, uno sabe qué va a ser, va. Si es varoncito, ay, este que está muy bonito para es nena. mejor que sea nena. Yo me acuerdo que hay unas cositas tan chulas para nenas recién nacidas, en la casa de Mari, en las cajas, si no estoy mal. Sí. Unos vestiditos que hay. Yo le digo, Mari, tené una, le digo. Tiene una. Tené una, le digo, ay, ya no hables de eso, loco, me dice. Hoy le digo loco. En serio, se emociona uno a ver cositas de bebé. Ya viene los patios. Gazamos. Yo lo único que he comprado fue como un suétercito va cuando los bañan, pero es rosadito. Oh, Brian, estamos en deuda. Ah, pero ya dijimos, ¿verdad? Que cuando venga Hugo, porque le trajimos una su bolsa de ropa a la... ¿cómo se llama? A Doris. Ajá, a la Doris. Tira Doris me llamó y no me dio nada. No, es cuando venga Hugo. Aquí están todos. Porque están todos Junto reunidos. al patrón. Hasta el patrón. Bueno, vamos a ver allá la bolsa. ¿Yo fui? Que fueron unos kites entre la fosa. No creo también. Todavía me voy yo. Vaya, ahí está la tubería. Va. Hazte para acá, Mari, un poquito. Ay, mi amor, a mí me da miedo estar ahí en la No, pared. no pasa nada. Ya le echaron ellos un poco de tierra. Van a ver. Ya estoy echando novela en las tardes cuando viene. Está la fosa. Agárrale, Brian, el teléfono. Tu madre tiene miedo a acercarse a la Ay, fosa. sí, a mí me da miedo. Me dio miedo a mí aquí que está Pachito y ya estaba haciendo que el pozo no me dio miedo. Hacete un poquitito para allá, porque Sí, ahí ¿por está, qué? es como relleno, está muy poroso. Sí, ahí está el pozo, mira. Pozo, digo yo, la fosa. Está hondo. Y los tubos allá están, solo de conectarlos de allá para hacerlo llegar aquí. Ya están a la orilla entonces. Allá están de aquel lado ya, por eso que ya se echó piso. Pero bueno, lo que quería llegar era que, como les digo, tratamos de solventar los gastos de esta fosa para no tener deuda. Ajá. Porque los que vinieron a hacer la fosa fue Misael y Don Betón, y me dice un día que Don Betón no ha habido nada de aquello, me dijo. Pues no tenga pena, nosotros lo vamos a cancelar, le dije yo, y como hay razón, ¿verdad? Ellos trabajan porque tienen necesidad también. Y pues ya está cancelado todo, ya está pagada la fosa y todo, nada más que como les vuelvo a decir, no tuve que pagar yo, pero utilicé parte del dinero que tenía para la Sí, puerta pues. del baño. Entonces, Blanquita, no tengan pena por esto, ya no se debe. Ya los tubos los pasé pagando hoy también, ya que pasamos pagando los tubos de Don Giovanni. Don Giovanni. Y aprovechamos para pagar ¿Y una ya vez todo esto? eso, ya que estos valen 340 Sí cada que son tubo. más grandes, más. Son más grandes que los que se usaron en Don Giovanni, y los de Don Giovanni valen 240 cada uno. Entonces, aquí estamos, vamos a esperar que venga Hugo y pues ahí vamos a seguir platicando porque tenemos algo más que ver ahí con Hugo y pues mientras vamos a ir a hacerle su ultrasonido a Doña doña Evelyn. Evelyn es la cosa. Esta pila casi da vuelta, ma. Sí. Ya está. No, claro, el zapato. Cortó la Bueno. barra, Me asustó. Agárralo y que dice. Ah, se agarra, dice. que se allí hasta allá. Agarra ahí, ve. Sí.
sí. Vamos. Que agarres. Pues sí, entonces, agarra ahí, dice. ¿Cómo no queda electrocutado, sabes? Mira, la Doris hoy viene. Hay una electricidad en su casa, dice. Agarra la casa. Agarra la casa, dice. Hasta me dio miedo entrar ahí. Un alambre al pelado. Ah, Pero es cuando anda descalzo uno, digo yo. Sí. A usted va a tocar la ventana, le agarra la ventana y si toca la puerta le agarra. Ah, pa' la mecha. yo agarré la puerta y no. Ayer se acercó su papá ahí y tenía las manos mojadas, lo agarró. A Don Misa también. Sí, bueno. O sea que la casa está electrizada. Sí. Ay, Y la tierra también y hasta en la pila agarra. Sí, yo fui a lavarme ahorita y. Ayer cuando vino uno. Usted, también le agarró. usted, quítese el kite, ¿sabes? Ay, no, Dios mío. Alambre yo que tiene que ser la yo digo ella cuando llueve. Ah, Sí, pero no porque- estaba así. No, ayer echó huevo de aquí de esa esquina. Ah, entonces ahí, ya de ser, pues. Entonces, de plano en la esquinita está como está prensado, a ver si no se. Hay que bajar las palancas para componer, entonces. Muéstralo de metal. Ah. Y como ahí agarra el hierro para el... Vamos a mandar entonces a, ¿cómo se llama este muchacho? Al gato que le venga a dar un vistazo a ver dónde está el problemita, o bien lo vamos a ver ahí, vamos a mover ese cable, tal vez ahí está el problema. Ajá. Si nos quedamos pegados, porque ahí es. Bueno, estamos listos, nos vamos entonces. Nos vamos, pues bueno, pues miren. Se fue a poner bien sepsi. Así que entonces vamos a ir a ver allá, a ver qué nos dice el doctor, a ver si le van a meter miedo o no, va, pero nos miramos allá, pues.